Hi guys, welcome or welcome back to my channel. In this video, I'm gonna show you Danji Festival, which means millet festival. So, aji tu mohan yate public ground te etu Danji Festival etu program lobole ase. Organized by Siva Shamator District. So, morom pra apni khan bi etu full tak sai dibi, kile koile mohan karne bishi important ase etu forefathers khan la etu generation te tahan kina etu Danji means millet etu kina important kuri thakishe, etu tahan speech te olop olop koi dibo, etu karne etu sob hunibi koina etu bi janai di ase. So thank you so much. Sob manu ke salam di ase. First of all, happy Metümnyo festival to all my Yimkhiung friends. Yate ami khan Yimkhiung khan kiman ase? Aji kali apni khan laga Metümnyo festival run up to till 8, the grand finale, final festival. Etu part of this Metümnyo festival aji second millet festival yate organize kura sob salam di ase. Respected chairperson of today's program, ami khan Reverend Sangkyu, aro Mr. Martin, the catechist of St. Francis Church, Shamator. Yate head of departments, aro various officials, alag alag department kiman ase, ami khan village head gaonbura khan, along with the GBs, village council chairman khan, aro women group, different ahikena thaka khan, aji laga festival karne, ami khan laga North East Network laga Vilazonyo Kikhi, aro tai laga team member, yate manu kiman jama kuri ase, sob ke salam di ase. Aji sewa khan, ami ke second millet festival Shamator te hobole ase. Aro the first hobo ami khan district park chite. Etu karne apni ahi kena ami khan laga second millet festival te ahi kena grace kuri dibi koa toh ami khushi pai kena accept kurise. Etu over and above that, ami khan ke, manu khan ke bi present bhal bhal di kena apni khan laga festival time te mon khushi pabole dia ekdom dhanyabad di ase. Aji koa nishina din bishi bhal. Ajikali ami khan pani puria din, ketia pani puribo, ketia dhup ahibo, achanak achanak hoi thake. Hoile bi till now, mosam bhal hoi kena sob manu bi enjoy kura nishina. Aji, after inauguration of district, Shamator first millet festival hobo, aro I can foresee bishi sal age te. Aji saise koile tu millet laga products khan aro vegetables khan alag alag produce khan locally produce kuria khan komti nishina dikhi ase. Hoile bi aha sal, age sal te etu para bishi dangor hobo koi kena mon dangor ase. Aro more participation. Bosti, Shamator district ekla nohoi kena in the future, neighboring districts, aro far off districts, ami khan North East Network laga official para koa nishina alag alag district te sob millet khan tu cholai kena ahi ase. Ami khan laga etu forefathers khan para ami khan ke ki pass down kuri kena ami khan aji chola ase, etu khan loi kena alag district khan ke bi invite kuri kena dangor hoi jabo para laga ekta platform ekta ase ji. To ami millet laga benefits khan, millet kinika banai, millet ki hoile hobo, etu nakobo. Ami laga age te former speakers khan para etu sob koise, millet laga bhal, millet kinika aro aha sal te etu international level te bi enika millet, year of millet etu hobole laga sob koi ase. Aji etu millet laga festival laga naam para ami sewa khan ke tu hodai log pare koi thake. Aro ami khan alu labra etia koa nishina. Officers khan kiman yate Shamator te posting ahibo, 1 year, 2 years, 3 years bohibo, kunba 4, 5 years bohibo, alag jat khan, specially ami khan nishina, SP sahab khan nishina, bishi officers khan nishina. Kholar bishi khai thake. First first ami bi aha time te upai nathaki kena kholar e kholar, dusra sobji napai. Kholar morning te khabo, sam te bi kholar pabo, kholar pakai kena khabo. Kali morning uthi kena homa pichete uthi kena khabo, dusra sobji nai, kholar khai thake. Ami koi thaka toh. Etu kholar toh apni khan laga ekta hodai khabo para laga, apni khan Yimchunger khan toh. Etu bhal ase. Etu opor te apni khan etu commercially apni khan etu cultivate kuri kena alag district, the rest of Nagaland, sob supply kore. Income bishi bhal ase. Etu continue kuribo lage. Kholar khotom nahobo lage. Over and above, etu opor te alag sobji khan, alag alag bishi ase. Khali kholar nohoi kena alag alag sobji khan bi bishi ase. Apni khan mokoi khan bishi lagai, kholar bishi lagai, mircha khan bishi lagai. Hoile bi etu kheti te, palm kheti te kora time te etu cross cropping, alag alag items alag alag bi lagabo pare. Millet bi lagai ase, apni khan kholar bi lagai ase, apni khan mokoi khan bi lagai ase. Etu sob eki logot olabo pare. Etu nishina alag alag jat manu khan ahi kena thake. Etia toh district hoise, ami khan Chama toh district headquarter hoise. Poila toh sub division thakise, a part of Tuensang district. Etia sob nijor nijor apni khan laga bhabna nishina, apni khan demand kuri kena aha nishina, apni khan prarthana tu answer kuri dise, apni khan etia district headquarter hoise. District headquarter hua piche te alag alag different departments. Etia tu komti ase, aji tok tu, hoile bi sob ahi jabo, aste aste ahi jabo. Kunba sal lagibo, kunba 5 sal, 6 sal lagibo, kunba 2 sal, 3 sal bhitor te sob different departments ahibo. Aro Nagaland te kut kut jaile bi, kun district headquarter ase, nohole kun laga district ase, etu nijor jat manu hi nathake. Hoile bi sob mix kuri kena alag alag jat sob ahe. Ami khan SP sahab Haryana laga state, ekdum dur jaga, etu nishina ami khan laga majo te ahi kena ase. Ami khan alag alag district, ami toh Phek district pra, kutba Wokha district, kutba Mokokchung district, kutba Noklak district, kutba Kiphire, Zunheboto, alag alag Kohima, Dimapur, sob kiman ase, jat toh sob mix kuri kena ase. To ami koi thake, aji bi kobo, aji olop manu bishi jama kuri kena ase. Ami khan toh khola nakha nohoi, Naga manu ami khan sob khai. Etu mainland Indian khan bi etu rajma koi kena, hoile bi different variety ase. Ami khan pa laga rajma tu taste kurile tu tai khan SP sahab pra kobo paribo. Nijor nijor taste thakibo, hoile bi olop kholar tu hi ami khan poson pai. Ami khan laga taste purely organic. Kile ami khan laga taste alag ase koile toh ami khan fertilizers khan najolai, chemicals khan najolai. Kheti te kam kura sob purely organic. Ami khan mol khan bi nade. Isor pra abundantly ami khan ke etu fertile soil di kena ase, ki lagabo sob olai jai. Etu nishina mokoi bi lagabi, etu millet khan bi lagabi, kholar bi lagabi, aro alag alag sob lagai kena try kuri sabo lage. Etia ami khan toh quarter kono rokom ekta ase, choto ase, bagan kuribole bi napare. Sob mainly Wokha district para supply kuri ase. Wokha khan toh 5 tenga koi toh na. Hoile bi Kohima, Dimapur, Wokha district te 5 tenga hi pai na alag sobji pai? Wokha district para sob sobji pai. Millet bi pabo, kuchu bi pabo, mokoi bi pabo, sob pai. Aro tai khan nijor laga laga produce bishi ase. Sob Nagaland supply kore toh. Wokha tu bi etu mati bhal ase. Ami khan Shamator district saise koile tu eku farak nai de. Wokha te ki olai ase, etu bi olabo. Aro yate kholar ola tu alag district te nolai. Kiphire aro Shamator te olabo. Yate Noklak district te Panso area te olop olai. Dusra jaga te nolai. Kholar apni khan jaga te olabo. Hoile bi ki sobji ahibo, sob olabo apni khan la jaga te. Itu nishina apni khan alag alag lagai kena thakise koile toh officer khan etia bishi ahi ja ase, demand bishi ahi jabo, supply komti, demand bishi thakile bi supply nai. Apni khan laga kitchen garden kurise koile bi, apni aji ahi kena sam te bikri kurise koile toh apni 100, 200 hi pai jabo sobji para. Kile mane manu bishi toh kini kena khabo toh apni khan logote. Ami khan bagan kuribole aha nohoi. Ami khan yate ahi kena kheti kuribole aha laga nohoi. President YBC, KGB, ya. Ami khan salam, sob ke Yimchunger Tribal Council para ami khan ke janai di ase. Koa nishina ami khan la president toh meeting ekta important ekta olai jaise. Etu karne tai ahibo para nai. Etu karne tai laga behalf te ekta duita kotha short para koi dibole mon ase. Etu ami first te bishi dhanyabad dibole mon tha toh North East Network. Etu ami khan laga Miss Milazono Kikri para lui kena tai laga team. Aro Millet Corporation of India, tai laga cooperation kuri kena aro Shiva Shamator lui kena organize kuri kena etu aji Bihu, second Bihu millet laga inaugurate etu celebrate kura karne bishi khushi tribal para janai di ase. Koa nishina ami khan etu kuri khan laga toh hoile sob speaker para koi dise. Hari kena thaka toh hoile ami khan la ketia theme sabo resilient future koina ase. Resilient future mane hoile jaldi aru anibole, jaldi wapas anibole laga etu ase, theme ase. Etu karne ami bhabana ase, tribal toh bhabana ase, apni khan laga effort hisab, apni khan laga tabuk di kena kam kura, etu humai enaka jaise koile toh, etu toh bishi dangor promote kurina jabo koi kena akha ase. Etu laga tabuk te apni khan lui kena jabi. Enaka cooperation, enaka etu North East Network para lui kena cooperation toh dangor enaka lui kena jaise koile toh, koa nishina bosti bosti te bi sob jaga te popular hobo. Aro etu laga network para, etu laga platform para ami khan laga jaga te, ami khan laga importance toh disseminate kuri kena sob jaga te jaise koile toh ami khan sob manu benefit hobo. Etia ami khan sai thaka toh hoile kuni khan laga machine toh ahi jaise Shamator te agri department para. Etia kuni khan khundi bole toh hoile eku dukh nai. Etu para bosti manu khan bi tabuk di kena kam kuri kena kuni khan laga benefit toh bishi ase. Kuni khan toh bishi ase koa nishina. Etu para kiman kuni khan ase, ami khan etu promote kuri kena, etu laga kuni khan para benefit kuri kena, ami khan indigenous product toh jaise koile toh, ami khan sob benefit hobo. Aro ami khan laga bosti manu hoile bi, ami khan manu hoile bi, ami khan gao karne hoile bi, ami khan sob toh benefit toh hobo. Deputy Commissioner Shamator, SP, aro alag alag department para kiman head up ahise, apni khan sob ke address dibole naparile bi short para time bishi nalobo. Etu para apni khan sob ke bishi thanks laga kotha jani di ase. Aro sabse special laga moi thanks dia toh North East Network laga in charge khan bishi thanks di ase. Age koile etu amar bosti te siwa khan toh, tai khan siwa na ki najane, hoile bi tai opor te tai laga etu thik hoi jai. Aro saffron khan nisna, sabji te bi etu ke, color toh, color hi koi. Hoile bi kisim bishi ase de, color hi nohoi. Moi Nagamese para tu najane, English para tu najane, hoile bi poila forefather khan etu dhan tu use kuri aha tu etu khan ase, bishi ase. Hapchung tu Manji, Mutsu, Tanji, Alodo, Aloji, Guruji. Kunuba moi yate nokoa tai khan apni khan bi janibo. Hoile bi ekta kisim kunuba use kuri. Aro sabji te bi bishi ase de kisim. Kolar, Khudrung, Mangshir, Khoza, Khunto, Jidung, Pundang. Etu khan asli original la bhal etu khan bi. Millet laga festival chairperson, aro yate hodai respect di thaka, mohan tai toh, tai laga roots toh bishi ase koi, Tanji toh. Tui etu toh sapha kura time te, sapha kura time te, tai laga roots toh sob bhangi jabo. Hoile bi sobse choto wala ekta, sobse choto wala ekta para dhurise koile jinda hoi jabo. Aro etu hi guti toh aro etu hi dangor dhoribo koi. Ketia bi Tanji toh namore. Choto wala root ekta para dhurise koile etu ulai jai. Guti dhori jai. Etu para, etu toh dawai ase. Kunuba la ghor te bimar ulabo, bimar hoise. Khundi kena thaka, dhan thaka na koile, chol thaka na koile, kunuba laga ghor osor te khundi kena thakise koile, etu pakai kena khilai dibo bimar manu ke. Sob fancy pura pura ase to, suji tu na. Hotel te jai ase to, suji tu. Etu mill pura hi, uni khan pura hi banai kena. Etu fancy. Tusho adan ki chinga ba tsine mi tsar kete kete participate ba ya. Ha jiyo, munchi chinga ba aku kuru de be ba akyang kuru de ardo de. Nisa ala la kilim yang makshe. Kya ke program ching arjo, vote of thanks, Mrs. T Tsirila GS Seva Shamator, abhi ma kin chicho. Mic ni lamba hoi jaise. Sob manu yate aji apni khan logot te thakina bishi khushi pai ase aro bishi bhal ase.